Peleli kalanga uzondo ukhubona uquntu umafunda bezithu unontanda kuphakanyiswa lichawa umdanga utshiwa uphala urharhaba usarhela ugcaleka kunkosi yamntu kaloku umqoqo uJoje utiye kubukhali bezembe ubutsolo bentongo mabombo umbizana siphakamisa amandlovu siphakamisa ozidla ekhaya siphakamisa osibakhulu siphakamisa nina bodlamini sicamagusha kubo bonke abantu abamameleyo ngalo eli xesha siyanamkela apha kwavusilanga kulo likhaya lenkcubeko yesintu. Namhlanje is the 20th of March nguSaturday. iSaturday kaloku lo suku esiye sidiza amahlebo sesincokole sesifundisane sesihla amahlongwana phezulu sizama kaloku ukukhangela into esingenayo naphansi kwamatye ukwenzela uba siphume nento xa kutshonilanga. Namhlanje siphethe uMadlamini siphethe uMakhosi ubaphilise nansi intombi yangaphaya ngokwasentsebenzweni uthi into nalandawo yakho uzayichaza uMadlamini uzawuzichaza uMadlamini kwenze basingamlahli uMadlamini sasincokole naye sincokola omnye umba. Namhlanje siphethe into yintwaso. Kutheni lento umntu azawuthwasa undathwasa into engenasiphelo. Sizabe siphethe lonto namhlanje sizabe sibuza ukubana yintoni le yenza ukubana ndingaphumi ephehlweni. Asifuna uyitsala ke sizawuthi wena mntu ububhalisile phayana kwisikolo sakwavusilanga njengoba namhlanje iyi-20th you've got about 10 days ivale la form ukwenzela ubana a week immediately a first weekend ka-April siqala isikolo kubantu abazabe bhalisile. Masilungisane ke bantwana bahle nje basimane sisitsho awuthi xa ugcwalise iform sibuyele kuwe. We don't have that capacity. Sibuyela kumntu wonke xa sekugqityiwe. We don't have ezi systems zikhumshayo ezi-automated. Ekhoyo yilena nje ethi your form has been successfully submitted. Yamkele uyazi ba ukhona ubhalisiwe sizawubuyela kunike. Masingayitsali bantwana bahle kuba izawubande ingapheli. Masingeneni apha kule ncoko kaMadlamini siyenza ngoZoom ke mntana omhle kubusekapa ndisemonti senze ba xa umane ungayiva uyazi uba ngaba aboZoom kodwa ke zimbalwa ezo ndawo zigquduzayo akazubuya ke ubhele uthi sizawudibana ningomso xa sizawube sihlalutya amathongo camagu. Masibulise Madlamini sibulele elixesha loba siphinde sidibane kuwo lamaza omoya. Into emnandi ke ngawo lamaza omoya fikelela kwilizwe lonke. Omnye umuntu kufonele eseLondon sinabantu abafona bekomaChina siqonda abantu bakuthi noba sebemkile ekhaya kodwa bemke ekhaya bamamela into zasekhaya. Siyababulela ke besimamele kuzo zonke ezo ndawo komaCanada bemamele lento ke basincokola. Namhlanje siphethe Madlamini isihloko esimalunga nentwaso. Sizabe sijongene nento ethi yintoni eyenza ukuba umntu osephehlweni abe sephehlweni undaba sephehlweni angagqibi. Baninzi abantu Madlamini ekudala abathwasa abanye babo Madlamini bayanyanga. Umntu ligqirha eligqibileyo ngokomazi kwethu kuthina abe esithi yena andikagqibi. Abanye bathi hayi mna ndishotelwe nje kugoduswa umntu abe lixhego kwada yobhubha. Sizabe sithetha ngaloo nto yenza uba umntu angagqibi uthwasa. Sizayihlakulela ke Madlamini ngemibuzo nje embalwa. Besincokole kule veki pheleyo ukuba not kule veki kwenye iziveki apho sasincokola khona ngobizo ukuba intwaso lenye ubizo ubuxhwele nezinye including ubufundisi. Bakhona abantu abangabefundisi kube biziwe abangabantu abaculayo unolobizo loko kwabo. Sincokole kuba yintoni into yentwaso asizungena kuloo nto. Umbuzo nje Madlamini esizawuqala kuwo nje kancinci ngulona othi siyakwazi nasilikhaya elinye njeba ndingutata lapha ndinenkosikazi nabantwana bam abahlanu siyakwazi uba sonke apha ekhaya sibe ngamagqirha. Abakubhele ndibulele kwakhona ngethuba okuthe wandipha lona. Ndibulele ke ndibulise amathongo endihamba nawo izihlwele ngezihlwele ezihleli phezu kwegazi lami ezixoxa intwenye izihlwele ke zotshezi endingayintoni na xa zingazange zandithwala izihlwele zodlamini izihlwele zorhadebe izihlwele ezontshangase. Ndizawuma kwezo ke ngokuba kaloku sizalwa mizimine kodwa ke babe bebaninzi abakhoyo phakathi kwegazi lethu. Ndiyabulela ke Bhele lo mbuzo oza kuwo ngawo ubalulekile. Ewe Bhele kuyenzeka kule mihla siphila kuyo into yokubana umzi wonke
uthwase. Kodwa xa singajonga mandulo ngelaa xesha lokhokho, igqirha layinto eyayinqabile futhi yayinto uthi sowuhamba endleleni uthi usakulibona uyokhangela igusha okanye iibhokhwe zakokwenu, ukhawuleze ujonge enye indlela ngokubana akangomntu oqhelekileyo futhi akangomntu oqhela into yoba uvele umbone nje naphi. Kule mihla ke kuyenzeka uba ithongo lomzi lithi libizile ubaphilise, lambizela into yokubana makaze azophilisa amathongo akubo uMadlamini, kodwa kwenzeka into yokubana ndinikwe isandla okanye iyeza okanye igqabi sisikhwama somkhulu osebenzisa iyeza elithile. Ndithi sendihleli kule ndlela kufike ugogo, yena ugogo owayesebenza ngokugqobhoka osowayejikele enkonzweni, andifuni into yokubana ndiphathe nendlela yakhe yokwelapha. Bangavisisani ke mhlambi ngenxa yezinto nam endiye ndizenze, ngokuba kaloku nam ndingumntu ophila enyameni, bona baphila kum emoyeni. Ndikhethe mhlambi icala elithile ukwegqitha icala elithile, abone ke lo ushiyekela ngemva into yokubana mandihambe ndiyothatha nanko omnye umntu ondingathi ndingakwazi ukuphila phezu kukamoya wakhe. Kwenzeke ke ngokwekhayeni elinye kuthiwe ndithwasa nodadewethu, kodwa kucaca into yokubana ngokwekuthwaseni kadadewethu ngenxa yokwazi kwethu izinto thina bantu, kufumanisa into yokubana sithatha into yokubana udadewethu lo makangalungisi ngoku eligqobhoka lingukhokho lihleli phezu kwakhe, kodwa sithi kuyena makaqala ayonxiba intsimbi, abe nentsimbi ngoba kaloku uzawusebenza ngokukamoya. Ezo zinto ke ngoku kutsho ukuthi sekuhamba ngesiqhelo sokubana ukuze wenze into ethile thina siyazi senziwe lihlobo. Yenzeke ngoku loo nto leyo into yokubana sithwase endlini sisonke. Kanti ke bhele kaloku ubugqirha obu buyenzeka njena sisakhula, ube litola lekhaya, ube ngumntu ovuka phantsi athi xevukayo athi ndiphuphe into ethile apha ekhaya isenziwa, utamkhulu okanye omnye umntu ahambe ayolanda iyeza abuye nalo futhi aphilise abantu. Abumakhulu apha endlini kungekho yeza likamoya lo mntana angakwazi ulenza. Uyayibona uba already aba bantu bahleli ndaweni enye, kodwa ekuhlaleni kwabo ndaweni enye benza izinto ezingafaniyo, ezizizinto eziphilisa umoya. Yiloo nto ke bhele kule mihla ufumanisa into yokubana kuyakwazeka uba ikhaya libe linye, libe namathwasa amaninzi, kodwa noko siye sithi akunode kume imirhawulo emzini omnye ibe mihlanu ngulo wenze yakhe, kodwa noko umrhawulo okanye umsamo fanele into yokuba ube mnye. Xa ngabi ngabantwana bahlala emzini omnye, baxoxe endaweni enye kuruntu omnye, kodwa babe bephilisa amathongo angafaniyo. Ngoba kaloku bhele uyakwazi ufike apha kwaMadlamini, uthi xa ungena emnyango uMadlamini uliqhida lapha ekubetheni igubu, udadewethu omncinci kalibethi uyokuvusela xa ngabe uyisangoma futhi ungumntu owombela ngomlomo, uthi ukucula kwakhe ngoku angathwasanga akubethela igubu akuphakamisela umoya wakho. Ndibe mna ndiyazi into yokubana iyeza liza kulungisa xa uphakanyelwe ngulo moya yinto ethile. Kanti ndithi ndisathetha kanjalo umama ukuxelela useza into yokubana uyayibona lo mntu uzayo uzodinga into ethile nethile, kodwa akathethanga akathwasanga, kodwa ungumntu ohlahla umhlahla. Loo nto leyo kutsho ukuthi ubugqi ubaleka phakathi kwekhaya. Mhlawumbi ke ndingathi xa ndikhuliswe kulona lakwaTshezi okanye ndithi lakwaDlamini, ngokuba le nto ilapha ekhayeni kutsho ukuthi sisonke sileli khaya. Xa uzophila apha awuzange uphila kumndedwa, kodwa uzophila phantsi kwesihlwele selikhaya. Sesihlwele ke esi senza into yokubana abantwana bekhaya babe baninzi bathwase bonke, camagu sihlwele. Kodwa ngokomthetho iyinto ebengafanelanga uba noko iyaqheleka, ngoba kaloku ngoku sizawubethana vela apha endlini, ngoba nam ndifuna ukunyanga ngale ndlela kamkhulu ozisiyeza, ngoba ingathi yiyona ezisa abantu apha endlini. Ngoku apha endlini ufike sigadlana sibethana ngemithi ngoba ngulo ufuna uba namandla kunomnye, camagu sihlwele. Madlamini ndinepicture yaloo mzi uneendumba eziyi-10, kuba njengoba siyi-10 ngulowo kuba singekaphuma apha ekhaya nam ndimise yam. Nanku umbuzo ke Madlamini, siyayiqonda mos into yabantu abathwasayo, omnye uzawuthwasela ithongo elibomvu, omnye athwasela ithongo elimhlophe. Ndiyakwazi mna kuba ikhona intetho ethi ingathi ithongo eli libomvu liyakhawuleza. Ndiyakwazi xa ndileqwa ngamaxhego andifuna intsimbi emhlophe ndithi hayi ingathi mna mandingene kule ndizawukhawuleza ndiyigqibe. Iyavumeleka loo nto?
awuzikhetheli bhele lengulo ekufanele ihleli phezu kwakho. Ungaya entsimbini ebomvu kuba kuthiwa mhlawumbi iyakhawuleza, kodwa endiyaziyo mna kuthiwa inkcubeko iqala ekhaya. Uzawuthi ngoku sowuyile entsimbini ebomvu athi uDlamini benthe kuwe qala uyophakamisa ifoundation okanye islab esisithi phaa emaxhantini qala. Uthi ngoku sowukule ndawo ubone kuqhawulwa nezi ntsimbi ezibomvu, ubuyisele ufake iintsimbi ezimhlophe, ngokuba kaloku intsimbi emhlophe kuthi thina abantu bangabantu siyinto esiyithatha njengesiko, ngokuba kaloku yinto eyamiswayo ngookhokho kwangexesha labo ekunyangeni kwabo umoya. Ngoku ke asizocacisa into yokubana ebomvu yenza kanjani, kodwa kubaluleka into yokubana xa bekuthuma kwemhlophe uba mbonxiba intsimbi ekhaya abalahlekanga xa benza kanjalo. Udinga into yokuba uqale kuyo nokuba yona iza kuthatha ixesha elingakanani na, leyo yiyekele emathongweni, kodwa yenza lento ithongo ithuma kuyona. Camakubhele Dlamini, bendizawubuza omnye umbuzo kule nto yeentsimbi, kuba ingaske umntu xa ezijongile, uyabona mos into emilitary kufuneka uzigqithe zonke eza renki ukuze ubone uba kaloku unesidima. Ingaske ndibe nazo zonke ezi ntsimbi, uyayibona umntu athenge kayibona enye mhlawumbi aqomba uyayibawela ethile. Nanku kumbuzo ke Dlamini, iyandileqa le nto yale ntwaso, kudala indijikeleza, ndiyagula, ndigxothwe emisebenzini, itshomi zindishiyile, yonke nje into lapha endlini ithi befamba ndiyothwasa. Ndiyakwazi Dlamini uqonda uba khawuthi ndibe ndibambisa apha kwaMadlamini de kubonakala ukuba nafamba ndiyephi. Ikhona into erongo xa ndiyozigcinisa. Camakubhele umntu uyakwazi ukucelelwa igqirha, kodwa asenzi izinto ngobutshomi kule ngulo. Awukwazi ukubona uba ingathi uMadlamini eyakhe indlela phaa ihambe lula, okanye engathi ukhona intlantsa nayo entloko ufuna uyongena nawe phaa. Le nto ithi buyela phaa kokwenu, kundlunkulu wakokwenu, uhlalise abantu abadala bakokwenu, ubachazele ezi zinto uzibonayo uziboniswayo, bese bona bathi hayi thina noko singabantu abakholelwa enkonzweni, makhe sithathe izinto ke sibheke kumama umprofeti okanye umama umthandazo ohlahlubayo kulaa kona, ke sive uba yena uzawuthini ngale nto oyithethayo apha kuthi. Afike umama umhlahlubi athi yewethu lo mntana funeka ayonxityiswa intsimbi yako kwabo, nokuba ningaze ecaweni, kodwa uthi umoya lo mntana ubizwa ngabantu abadala kokwabo into yobana enze umsebenzi wentsimbi. Loo nto leyo ivunywe ke ngoku kubuya abantu bekhaya bebethatha intonga, babuyela kwakhona kulaa ndlu inkulu bathi siyakukhulula mntanethu, kodwa ngenxa yento yokubana siyakubona uyaphela ngamahlaba, futhi uphela ngamahlaba nje awude uvuke nokubana funeka uye ubheke komphi na umzi. Lithi khaya ke ngoku ngokuvumelana siyavuma into yokubana noko siyamazi uMadlamini uhlala phaa, engathi noko uyawazi umcimbi wokwenza umsebenzi wokusikozela umntana ogula ngokomoya wentsimbi, khakhe sihambe siyocela yena. Kulapho kufika ke ngoku kuMadlamini, uMadlamini athi hayi umoya kuthiwa ndihlole into yokubana kumele ndimsebenzile na. Ahlole uMadlamini xa ingabe ungumntu onenhliziyo ehlambulukileyo, ngokuba kaloku awunothatha into kanti ingulo le yomntana yongulo ozawukwazi uyinceda ngoku ulaziyo isiko okanye ukwazi usikoza. Uthi umoya kuwe Madlamini hayi singabavuma aba, sizawukwazi ubakhanyisela indlela yabo, ngoba kaloku ngenye ixesha apha emagqirheni kubakho igqirha libekwa phambi kwakho, kodwa libe lingumntu lo ekufanele ubana lihlahlela indlela ukwenzela uba uzawukwazi uyofika apho kufanele ubheke khona bhele. Kungako omnye umntu azothi ndithwase ndatshintsha amagqirha ngamagqirha, kodwa ke leyo nto ibiphinde ngenye ixesha ke singashiyanga kulo mbuzo wakho isenziwa nangokungabambeki komntu lo, kodwa liyakwazi ithongo loba likucelela umntu othile ubana akuhlahlela indlela, uthi ukulo mntu uphutshiswe omnye umntu ke ngoku lo bekufanele uba ubheke kuyena. Ithethe into yoba loo nto hlala phantsi nalo mntu ebeceliwe kokokwenu, uchaze into yokubana ndibonisa umntu othile athi umntana abantu kulungile masambe siye kwabhele, bhele nanku umntana uboniswa wena, mna ndenze u1 no2 no3 phezu kwakhe, kodwa ngoku uboniswa wena umenza u4 no5, avumelana amagqirha futhi umntana mntu aphile. Camakho bhele. Madlamini, hey,
uthethe enye into endiqonda befanuba iyenzeka kwi-real world. Xa simamela amagqirha ethetha ingathi akavumi ubhele ukumkhupha uMadlamini ukuba hambe aye kwenye indawo. Kodwa ke sisancokola apha, eyona nto sifuna uncokola ngayo sizawuncokola ngokuba kutheni umntu xa iqala into yasentsimbini ayenze ibe ngumsinandozele wento engathi ayinamvana mphambili ayipheli. Siphi kanti esisihlwele? Sisancokola nje izinto ezitshayelelayo. Nanku umbuzo ogqibela Madlamini phambi koba singene kule ncoko yanamhlanje. Apha kule ndawo ndihlala kuyo, umntu othwasisayo, odumileyo, owaziwayo uthwasisa elithongo libomvu. Ungumntu nami endimqhele ndimthandayo. Ngumntu oqala owandixelelayo ukubana kufuneka ndiyilandele into entsimbi. Kodwa ke eyalapha ekhaya intsimbi ithi funeka ibe mhlophe. Ndiyakwazi ukuya kulo mntu ubuthe mose singakwazi silikhaya sincokole mhlawumbi de siyocelela silikhaya. Uyakwazi uthi uthwase intsimbi ebomvu uthwasise wena intsimbi emhlophe vice versa? Camakuhlele imizi ayifani, nemfundiso yesikolo ayifani. Ndizawubhideka ke ngokubhele ngokubana mna ndifunde mos kwimode mhlawumbi ndithi ndifunde esikolweni esithile. Xa ndifika phaa e-comprehensive inkqubo ayifani, nokubana into esiyisebenzayo ngumoya, kodwa intlobo yase-comprehensive nentlobo yase-junior azifani. Ithi ke ngoku andikwazi into yokubana okanye bengamelanga into yokubana ndithi ndinentsimbi ebomvu ndingazange ndayenza intsimbi emhlophe, ngoba intsimbi le omnye umntu angathi inochuku, naxa nje abanye abantu abazawuthi elibomvu inochuku ngakumbi. Kodwa entsimbi emhlophe intsimbi le ifuna into yokubana kulandelwe umthetho kakhulu phezu kwayo, indlela izinto ezazimiswe ngayo kuqala ngokwesiko. Zizinto ke ngokwesiko elingakwazi uba litshintshwe nje nakanjani na, ngokuba lalimisiwe kwathiwa lisiko. Ngoku ke ngoku uzawufika ubhidane nezinto sowuphaa emaqantini, ngokuba kaloku nawe idyasi oyinxibileyo ayifanelanga umsitho okanye yokuba fanele ukhwele epulpetini ushumayele, ngokuba ayiyiyo idyasi laba bantu abaphila ngayo. Sinedyasi kaloku bhele, kungako zimhlophe zibomvu zinjani. Camakubhele. Mandixolise bantwana besihlwele, it was not intention basiyinqamle kule ndawo. Isike ngathi izawubande kakhulu. Ndicela siphinde sidibane kule Saturday izayo siqhube ngayo le ncoko kwenzela ukubana ingasityabuli kakhulu kule veki. Ixolweni masidibane kule Saturday izayo kuyo lena itopic, kodwa masidibane ngomso apho sabe sihlalutya khona amathongo. Camaku.